Ki arteli ki kali kamai, kileten ku hasrok stanjip hakasngi balang. Hadin babarok ki kali kamai, hakani kasngi kilami biang ban kamai, hadin artayeu bakila senge kamai. Bandawa ya kasurkar, ban penhiar ya kador petrol, diesel, baru ban map ya kakajana dasan po persen. Kite ki arteli ki kali kamai, ki kentup ya kabos, badon ya registration number ML05G New South New Kandai. Bat kataksi kamai, kabadon ya registration number ML05U Not R Kandai Not, kabarangkit ya kimarba mardi. Om tang kite ki arteli ki kali kamai, Henry, kawai kakali arsyakaru, kabadon ya registration number ML05U San Henry Iwe kalangat lang hakte ke jingjia da kabayatan ku bar ketiga bos hakte hi gaju gajaka kane kalawan hadin baki pulit penyat kali kilaphakan riak shwa syarut ya kita ki arteli ki kali kamai om lapat bantip lamano ki babaklan ningkong hakte ke jingjia tengku kali bat hakane ke jingjia om syamladon ki bamensau laino tang ke jingjulor ba malumala jong kita ki kali kentup ya kali arsyaka.